Taibhiú Cainte le Adam ó Fhaoileáin. Is mise Adam, conna sa táú, deas búla leat. Mé féin agus mo haileach. Seán is anam dom, tá mé ceithre bliana déag de ís. Rógu mé I mí anar sa bhliain 2016. Rógu agus tógu mé in éireann. Tá mé imachóní I leabhcháin I mbaile átha clia. Táim meánach in airde, is duine cordiúil agus sportúil mé. Tá mo thuaille gurm, tá grúig ghun orm, tá grúig ghearr orm. Tá cuaigear I mo haileach, mise, mo hismaitheoirí, mo greathair agus mo grifeoir. Mary is anam do mo wam, Joe is anam do mo iad, Seamus is anam do mo greathair, agus Sinead is anam do mo grifeoir. Réitíam go hintach le mo haileach. Táim ag freastal choláiste pobal grifín. Tá mo scoil site I leabhcháin, baile átha clia. Is scoil bheag I mo scoil. Tá timpeall 200 dalta ag freastal mo scoil. Taithníonn an scoil go mórlumm mar tá na múntóirí cordiúil agus is maithlumm gach duine mo rang. Táim I mo chónaí I leabhcháin, baile átha clia. Chónaíam in árasán I leabhcháin. Is árasán beag atá ann, tá 3 sheomra codalta ann agus tá balcón ann. Is fearlumm mo sheomra codalta, mar is maithlumm príomhádachas. Well, níl Gordaí ann ach fás an bláhanna an malcón. Is duine cuiseach gníomhach mé. Is bralum sport. Imríam kisfel le club agus an scoil, imríam soccer le mo chóide, ach ní imríam le club. Is bralum a bheith ag cluichíocht an PlayStation. Is é Fortnite an cluiche is fearlumm. Is íomhanlumm ceol. Ní dhéanam ein uirlis ceol ach éistim le ceol gach lá. Is é Drake an ceoltóir is fearlumm. Thuaigh mé go ceol chum Ed Sheeran, I bpáirc an Crócaigh cúpla bliain ó shin. Bhí sé go hintach. Is íomhanlumm an teicneolaíocht agus tá fón cliste agam. Bíam líne go minic. Caithim timpeall 3 uair a cloig líne gach lá. Is fearlumm an app YouTube. Níl cúntas Instagram agam, ach tá cúntas TikTok agam. Bíonn ciberbhuilíocht le feiceáil, is feidh mhór I mo thuairim. Is bralum dul léitheanta saoire. Thuaigh mé go chundé ciarí le mo haileach an bhliain se caite. Thuaigh mé go dtí an trá agus dit mé a lán bia blasta. Thuaigh mé thuras bád agus thunaigh mé an delf cháiliúil fungi. Bhí na daoine áitiúla anna cordiúil. Ba bhrálam dul rais amach an seo. Go raibh míle maith agat as 8 le éisteacht liom. Slán agus beannacht.